Igreja Katólika iha mundu dedika fulan rua, Maiu no Outubru, nu'udar loron Na'in Feto nian no atu fó valór ba loron aprezentasaun fulan Maiu nian, keta baruk atu reza tersu, hanesan mensajen ne'ebé Na'in Feto husik hela ba bibi-atan na'in-tolu iha Fátima, Portugal. Relasiona ho selebrasaun loron apresiasaun Na'in Feto, 13 de Maio, Padre Parókia Soibada, João Hornai Fernandes, husu ba sarani sira atu keta baruk reza tersu loroloron, halo peniténsia no mós hakribi sala. Bibi-atan ba Parókia Soibada ne'e dehan, loron apresiasaun Na'in Feto ba bibi-atan na'in-tolu, Lúcia, Jacinta no Francisco, iha Cova da Iria, Fátima, Portugal, sai ona tradisaun igreja lokál iha Timor, hodi selebra loron Na'in Feto. Ohin, iha mundu tomak, ita selebra, Igreja Universál selebra aparisaun Na'in Feto nian iha rai ida naran rai Fátima, ba bibi-atan na'in-tolu, Jacinta, Lúcia no Francisco. Nia mak inan ba igreja hodi fó nia oan ba mundu. Liuliu iha rai Fátima, Portugal, ema halo ema nia peregrinasaun, ema halo ema nia orasaun família nian, família nian, hodi hanoin loron Na'in Feto nian ne'ebé mosu ba bibi-atan na'in-tolu. Saserdote ne'e dehan, sarani sira iha Timor laran tomak kuaze iha hotu devosaun ba Na'in Feto. I sira mós valoriza Na'in Feto, liuliu iha loron 13 de Maio, sira la haluhan iha sira-nia vida. Nia mós husu ba sarani sira buka haka'as an liuliu iha ohin loron, tanba tama ona iha mundu globalizasaun. Husi Soibada, Munisípiu Manatuto, Maria Tavares, Emerenciana Pinto, STL News.